Okay, sobke good evening. Kali date 4 laga morning FR aru SR karne ami kisuman kuti banai dibo apni khan ke, ki ami house ending nadibo, direct kuti apni khan ke provide kuri dibo. Evening te aji FR aru SR te aman success dibo para nai. Etu karne ami apni khan ke ekdum so sorry, etu moi mangi ase, biya napabi. Kile mane ami bi ami laga kuntu best target ase, etu ami la best target etu hi provide kure. Kintu etu ami la target te laga nai, tate upai nai. Ami umid kuri ase, ami hope kuri ase ki kali morning te toh aman ekta nohole ekta round toh lagibo lage. So, ami video lamba nokoribo, ekdum short pra direct apni khan ke kuti di dibo, titya hole apni khan morom pra skip nakuri na saile bishi bhal. Ami ekdum short video banai dibo. House ending nadibo, direct kuti dibo. Etu piche te kali evening laga FR aro SR karne ami kisuman house ending bi provide kuri dibo pare, nohole bi kuti ekla bi dibo pare. So, kali morning laga FR aro morning SR ami kisuman apni khan ke kuti banai dibo. Sob toh ami spoon feeding dibo dei. Success hobo nahobo etu toh aman la hate nai, kismat la upor ase, kintu ami etu sob toh spoon feeding dibo. Spoon feeding matlab etu apni khan ke kina type te khelibo lage, etu ami apni khan ke banai kena di dibo. To, first te ami direct te ami di dibo 63, 51. Ami bhal para likhi dibo dei. Ami direct te likhi dibo 63, 51, 57 aro 2, 30, 35. Etu aman ulta kuribo, ulta kuribo, 36, 15, 75, 53 dei. Direct te aman 63, 51, 57, 35. Etu ulta kuribo aman 36, 15, 75, 53. Etu apni note kuribi morom pra. Ami apni ke kobole mon ja toh direct te kuntu ami dise, etu direct to direct nishina category alag te maintain kuribi, etu la ulta toh alag maintain te kuribi. Apni counter te book kura nai na. Okay, next te ami video bishi lamba nahobo nimite patapat di dibo. Next te aman sabo hit te de. Hit line te ami 96, 16, 18. Acha, ami space nai, ami ekta kiba hoina likhi dibo. 96, 16, 18, 12 aro 24. Etu aman ulta kuribo. Ulta kuri kena amakhan 69, 61, 81, 21 and 42. Apnalokeke moi bhal para likhi dibo, 21 and last one, 42 dei. 9616181224, 6961812142. To aman etu loi kena kali morning FR SR aman etu try kuribo. Aman success hole bishi bhal, aro ami umid kuri ase kali morning tu etu la major te result tu ahibo lage. Evening, kali morning date 4 la evening karne ami house ending ekdam strong hobo, logote ami kuti bi loi kena ahibo. So kiman jon bi ami la video sai dise, first para last tak sobke thank you so much, and kali morning M1 M2 karne sobke all the best and good night.